Вай къам шира истори долаш да. Хувцалуш ханаш хиннай вай мехка. Халонех а дикаех а чакхдийнад. Дукхача наха къахьийга хьахиннаб гӀалгӀай мохк. ХӀаьта къаьстта республика хьакхеллачул тӀехьагӀа керттера декхар хиннад наьха кхерамзле лораяр. Цу гӀулакха вӀашагӀъеллай чурча гӀулакхий министерство. Цига балха бахаб яхь йола кӀантий. Царна тӀалаттар бехктокхаме болх ба массаза. Наьха маьрша лораеш, шоай мохк лорабеш, балха декхараш дизза кхоачашдеш ба уж. ХӀаьта дукха халонаш нийслой а, юха ца бовлаш, шоаш хьаллаьца никъ цӀена дӀахьо хьож уж. Зулам доаржадеш, вай мехка чоалхане ха эттача хана, наьха сатем лорабеш лаьттачарех ва Аьрпанаькъан Мухьмадгири Мурад. Арме цӀавеча хьалха вайцига дамаш дар вайцига, стойка тӀа иштта вала мара болхаш, дамача тӀа Ӏаьдала болх ца вахача. Арме цӀабаьхкар уж, шиъ вахавар тха уж арме. Адами ели. Цхьана служить даь цӀабаьхкача тӀа, иштта балха араваргва, шаккхе арабаьннабеш, ОМОНе вар, Адам яха воккхагӀа ва тха из. Из вела ва, из ОМОНе араваьлар, е цига ваьлар. Аьрпанаькъан Мурад ваьв 1962-гӀча шера, сентябрь бетта 27-гӀча дийнахьа ТӀой-Юрта. ВорхӀ воший цхьа йиший хиннаб уж, дезала юкъе пхелагӀа хиннав из. 1995-гӀча шера да дӀавоал цар. Да воацаш дезал биса бале а, хоза нахаца юкъара болаш, даь хьехам биц ца беш, барт болаш хьалкхийнаб. ТӀаккха со эггара воккхагӀа вар, четвёртый класс вар тха. ИбрахӀим яхаш ва тха из воккхагӀа, балха ва из. Из четвёртый вар, е пхелагӀа вар тха Мурад. ТӀаккха нанас хьалкхийдаьд тхо, даь-нана яр тха, Дала гешт долда цох, дика саг яр тха даь-нана. Дукха тӀа Манкин нана яр из, Сийбат оалар цох. Тайпан воккха зӀамагӀа лехам беш. ХӀана аьлча тха цӀа нанас хьалкхедаьдар да хинна веце. Из да любойча дӀа-хьа ваьнна, Арсен, Оздой, Баркинхой, Гадабош наьна, хетга дукха тайпаш даха из. Любой тайпа цхьан цӀагӀа мо да тхо из. Ва атта кӀал ма ба нах, цхьан цӀагӀа нах да тхо. Фамилеш Ӏам разный язъе хургья, даь цӀи, ну, цхьан цӀагӀа нах да. ДукхагӀа бола кегий нах зӀамига болча хана денз цхьацца балха чам тӀабахийта хул. ХӀаьта къахьегамца мара вӀаштӀехьадалац балха толамга кхача. Аьрпанаькъан Мурад ший хана воккха хинна веце а, Наьсарен районе чурча гӀулакха органашка балха а хиннав. Фоке кагийча наха говзал хьехаш дзюдо къахьийгад. Из мел вовзачар тешал ду цун дика новкъост из хиларах. Безаме дагалувц цунца хиннача балха новкъосташа тренеро. Цхьацца гаргало йолаш я тхона юкъе, Мурад, бакъда аьлча, хӀанз, васкъаьдла аьлча, в прошедшем времени, цхьа иштта бувца из дий, чӀоагӀа хала да сона. Са ученик хиннав из, са лоалахой ва из, са юртара саг ва из. В 97-м году, 1997 году первый раз со балха араваьннача хана ва из, со волча Назране ший воккхагӀа воша волаш вийнавар из, записать де аьнна ший. КӀезига воккха вар из. 14 шу хатта, 15 шу даьнна зӀамсаг вар из цу хана. Хьаийцача хана из балха, се волча заниматься де. Цхьацца хӀама дий из, с детства заниматься де дийжи, цхьацца хӀама азы, я азы, я хӀама с детства из де дийжи. Ну, цхьа иштта цун чӀоагӀа желание хилара дий, заниматься де, цу хана хьаийца заниматься даьд. Цхьа шу, ах шу даьлча, первенство республики третье место яьккхар цо. КӀезига хӀама яьннай уже республике второе место, первое место яьккхар, тӀаккха СКФО дахача, СКФО пятое место яьккхар. Иштта лата волавалар-кх цхьа интерес йолаш, желание йолаш. Цу хана уже норму кандидата в мастера спорта выполнить даь. ЧӀоагӀа мишта саг вар хой шоана, да, иштта массанеца тоха гӀерташ, цхьа иштта, массанеца барт ваха гӀерташ, цхьа иштта интерес йолаш, общение йолаш дика зӀамсаг вар. Вар, да, иштта зӀамсаг вар-кх из. Да, Мурад хӀанз малагӀа шера арме вахар, служить де. Служить деш волаш, каьхат яздеш, цхьацца хӀама деш, телефон тохаш, цхьацца постоянно на связь араволаш, иштта хулар из. ТӀаккха соревнованеш дахар тхо Калининграде, Калининграде служить деш вар из. Калининграде служить деш волаш, хӀанз цун соревнованеш дӀаяьлча, из волча часте гӀоргва яхаш, цхьацца из дар планировать деш. Тхо уж дувцаш соревнованеш йолалуча хана хьакхаьчар Мурад, ше хьакхаьчар, ше командирца. Командирца хьакхаьча, тха иштта цхьа хӀама йистхинна из де, соревнованешка хьежа, соревнованешка маьнга командира йоах сога: «Он очень странный человек, йоах. Как вы вот, у вас, ший гӀазкхий меттала да, ший землячество очень сильное у вас, йоах. Он меня, он был в дежурстве, йоах, и он меня уговорил, йоах, прийти на эти соревнования. Я сам даже не знаю сегодня, йоах, как он меня мог уговорить прийти на эти соревнования». Командир из, йоах. Я даже сам щас не представляю, йоах, до того он меня уговорил, йоах, что надо на эти соревнования прийти. Но я сегодня не пожалел, йоах, что пришёл, посмотрел. ТӀаккха тха каьнкаш дика латал, тӀаккха первый место, Кубок Европы. Ер из цхьан проходить деш, первый место яха, чӀоагӀа цунца цхьана кӀезига общаться даь. Ца кхаьчар тхо. Бакъда аьлча, цига служить даь цу командиро цар массанахьара чӀоагӀа, иштта вувцаш, дийнал долаш, яхь йолаш зӀамсаг ва из яхаш. Ше аьнначун дош да волаш зӀамсаг ва из яхаш, массанахьара чӀоагӀа вувцаш, тешал деш дар. ТӀаккха сай ученик хилара, сай юртахо, сай гаргара саг хилара, иштта чӀоагӀа дика кхетар со царца, чӀоагӀа дика вувцаш. ФОКе со цу хана по директор вар, ФОК хьаяр, яйтар со ва. Цига директор хинна, тхо болх беш, тхо дохкаш, е Мурад чӀоагӀа Даьлагара денна, цхьа низ бенна, хьинар долаш, цхьа тӀехьа аьнна, зӀамсаг вар ер. Дзюдо заниматься деш вар из. Козай укхаза вегӀа тренер вар цун по дзюдо. ТӀаккха цига цхьа интересно, цхьа хӀама дувцаргда аз шоана. Гайтов Юсуп яхаш ва, тха найц волаш, штанга хьалъайеш, из хьехар ва из, тренер по штанге цо оал. Штангаш хьалъайеш цунна цхьа ученик вар, чӀоагӀа дика ученик вар, ший, по на мастера спорта. Вот-вот, из йоагӀаш я вес, цо хьалъайча, из хьалъергйолаш, цу дӀатӀакхаьча вар из цун ученик. Цига аьлар сога цу Юсупас: «Да, вай борецаш, вай леладер, цхьа хӀама дар, аьлар, са ученик ва, аьлар, да, штангист ва, аьлар, цо хьалъайвай вай, аьлар, е мала. Цо лаьттах тхо, кхы из хьаоттаргвац». ДӀавала, аьлар аз, Юсуп, саца, хьона хац. Хьона штанга хьалъайъярг мара, кхы дӀахо цхьа хӀама хац хьона, аьлар аз. Из ховр со ва, высшей школы по тренеру яьккхай аз, е Москве ваьгӀав со деша. Е ученикаш, ший мел дола хӀама, са ученикаш ба, сона бовзаш ба, саца дӀавала, аьлар аз. А, аьлар, дӀавала, аьлар, из цкъа хьабе гӀо, са ученика, аьлар, цо хьалъайвай, доккха хӀама дергда. Вал дӀавалацар тӀаккха, фу дулда, аьлар аз, шоайла латабича вай. 50 рублей да, а цу хана доккха ахча дар. По 50 рублей чӀоагӀа ахча дар. ХӀана аьлча 9000 мара са оклад яцар цу хана. Хьа Ӏа, аьлар аз, ахча. Хьаийцар. Е мичав хьа ученик, е хьарваьккхар, цо хьарваьккхар, Мурад тӀакхийта ши ког хьалъайбе, хьалвараве, даркка секунды велар Ӏа, уллаш вий ер, аьлар, уллаш вий, аьлар аз. ТӀаккха цига из е дахийца аз потом цун дӀаксадар, хьайда йоагӀар сога, а, е даьккхар хьо ва, ер хьа да ахча. Да, да, да. Гайтов по Юсупага, вий хьа кхы лотвер, йист хилацар кхы, цу хана даь хилацар йист. Арпанаькъан Мурад деша ваьгӀав ТӀой-Юрта номер 1 йолча ишколе. Цигача доал цун сурт а, цу школе деша баьгӀача, наьха сатем лорабеш лаьттача, чурча гӀулакхий отдела болх баьча кегийча наьха сурташ а. Мурад мел эздел, денал долаш вар яхаш дагалоац цу школе дукха хана денз болх беш йолча Зурабнаькъан Мадинас. Дулла хӀама ший цӀен юкъе хьадоагӀаш хилар а белгалдир цо. Тха школе деша ваьгӀав Мухьмад-Гири воӀ Мурад. Уж мо дукха кегий нах ба укхаза хьалтеха боахкаш. Денал долаш, къонахчал долаш, яхь йолаш кӀаьнкаш бар ераш, хӀанз акхар цӀераш массане йоахаргьяц аз. Къаьстта Мурадах лаьца аргдар аз. Мурад йокъа дукхача дезалера дешархо вар, дика даь-наьна шиш болаш, гӀалгӀай зӀамсагах мел долаш дар доал ала йиш йолаш. Цунгара экзамен хьаэцаш нийсъелар со, 11 класс яьккха из дӀаводача хана. Цун хьачувалар, цун Ӏуйре дика ювцар, цхьа денал долаш тӀаккха аьнна зӀамсаг вар из. Иштта нийсденна хургда-кх цун ший балха тӀа а, валар-валар а. Хьехаш а кӀезига-дукха хьехаш хиннай со царна. Кулгалхо йолаш хиннаяц со, хьехаш-м хиннай со царна. Дукха дешархой арабоал тхона хьалхашка. ХӀара вар ший-ший фусам-мера хьа ма воагӀий, ший-ший оамал йолаш, денал долаш, гӀулакх долаш, эхь-эздел долаш. А ер тха директор цу хана, хӀанз яц тха из Далднаькъан Хачат. Цунна чӀоагӀа дукха везар из. Цу кӀаьнка фуд хой шоана, оалар цо, дика. ЧӀоагӀа денал долаш кӀаьнк ва из, оалар. ГӀалгӀай эхь-эздел чӀоагӀа долаш кӀаьнк вар, оалар. ГӀулакха кийча вар, хьона дезача хӀаман кийча бар уж кӀаьнкаш. Йизза фусам-мера дезал бар уж дешархой. Саг дӀаваьнначул тӀехьагӀа из дагавоагӀаш, цун сий деш хилча, наха вийза хилар тешал да. Йоккха дег гӀоздаь я цун гаргарча наха а, цо даьр зехьа дайна ца хилар а белгало я. Мурада сурт цо болх баьча ФОКе доал хьалтеха. ФОКа директор яхачох наха вицлургвоацаш, вай кхувш йоагӀача тӀехьен масал хургволаш хьалтехад цун сурт. ФОКе цунца спорт къахьийга цун новкъосташа дӀайхача дешашца дагалувц Мурад. Цун сий лакха лоатташ ба уж тахан а. Цун новкъосто Зовранаькъан Ӏабдуллас хьоахадаьр хӀара шера-шера Мурада цӀерагӀа шоаш турнир ергйолаш хилар а, наьха сатем лорабеш лаьттари, из бахьан шоаш са ца кхоадаьри цӀи йовзаш хилча бакъахьа я. ХӀаьта Мурад дика толамаш доахаш спортсмен а, тренер а хиннав. Ваха висаваларе, дика къона дзюдоисташ кхебаь хила тарлора. Дика тренер вар ер, дика новкъост вар ер. Ер случай хулача хана, 2004 году, тхона цӀагӀа дацар тхо, Польше даха на Европе соревнованеш дар тхо. Одновременно тренера болх бе, РОВД, милице болх беш вар ер. Активный ва, шустый ва, хьаийна кӀаьнк вар ер динна чу. Со цун бокса тренер вар волаш, а Мурад дзюдо вар. Мурад хинна тренер Кадзой Исраил ва, Исраил заслуженный тренер, ци волаш вар, масала, хаза. Вар де, уж ФОКе, ух ФОКе тренировкаш бар уж. Ах, до этого, до 2000 ФОК ший хьайийлла, 2001 году хьайийлла ер ФОК. А до этого Назрани тренировкаш яйта, 2001 хьайийллаш, уж переехать дар цар. Так, 2003 году Мурада ший рузкъа хинна тренер вала араваьр волаш. 3 шу гарга хайра цо тренер болх бе. Мурад бакъда дика результат долаш, дика волаш, кандидат в мастера спорта волаш. Дика спортсмен вар Мурад. Даьла, бераш къахьега чӀоагӀа желание йолаш вар из, бераш царна, бераш къуле результат хьадайта чам болаш. Аз оалар цунга, Мурад, хьо шинна хилча, чӀоагӀа нагрузка я хьона, оалар, санна цига дӀавода сутки йоаккхац, юха ца веш, опять уж болх ба. Даьла, Ӏабдулла, хӀанз кӀезига уж болх бе, цига болх хьавуг со. Спорта тӀатӀа лаьрхӀа ва со, Даьла аьнна дале. Спорт къахьега лаьрхӀа ва со. ЧӀоагӀа чам ба со бераш царна. Динна дукха бераш дар со волаш хьаволаш. Куда да вай, дунен рузкъа кхоачаш хургда-кх цун. Иштта болх ма тара, ший рузкъа кхоачаш дунен дӀавахар из. Дала аьнна дале, хӀанз дукха ха яц вай баннар хьалъелла, Дала аьнна дале, хӀанз марха бутт юкъе нийсбенна дисар тхо. ХӀанз АллахӀа тхона рузкъа лой, марха бутт дӀабаьлча, Мурада цӀерагӀа стабильно хӀара шера цун цӀерагӀа турнир лаьрхӀа тхо, Дала мукъалахь. ХӀана аьлча, мо бу тренераш, бутт политика яц ераш. ТӀаккха къаман сий долаш, яхь йолаш, дин долаш, мо бу кегий нах болаш, бу кегий нах, бутт политика яц, хӀана аьлча, хӀаьта цхьа хӀаман дагабоалаш хургболаш, тӀаккха дагавоалаш, цун цӀерагӀа хургдолаш. Бо моттиг лаьрхӀа вай, Дала аьнна дале, марха бутт дӀабаьлча, Мурада цӀерагӀа, Дала мукъалахь, иштта телевидене хьаийха, объявить еш, турнир йоаккх, Дала мукъалахь. И хӀара шера со уж хулаш хуле, со уж хулаш хуле, хӀара шера е лаьрхӀа тхо, Дала мукъалахь. Иштта бо моттиг я-кх. Бусалба сага куц да лоалахошца, гаргарча нахаца хоза гӀулакх леладар, цар бехк лорабар. Гаьнарча вешел ехар лоалахо теннав, оалаш хиннад хьаькъал долча наха. Иштта шоай лоалахошта а, ийшачоа гӀо де а кийча хиннав Мурад. Хьалха денз Ӏарпийнаькъан дезал Ӏимерза бах шоашта гонахьа мел бахачарца. ТӀаккха ер воший кӀаьнк, ворхӀ кӀаьнк ва цӀагӀа. Хьал зӀамига болча хана са да ваьха ба, са нанас хьалкхебаь. Дика бераш да. Хьаза вож доацаш, лоштар доацаш, аьннар аьннаш долаш, наьнага ладувгӀаш, даь-веший къонгашта ладувгӀаш, хьалкхийна бераш да ер дерригаш. Но Мурад къаьстта юкъе чӀоагӀа дика кӀаьнк вар, дӀадала гӀулакх хьадеш вар. Ӏа дӀааьнначоа дикагӀа беш вацар, мух йоагӀаш вацар, дика кӀаьнк вар чӀоагӀа, ала хӀама доацаш. ТӀаккха. А сона хьалхашка хьалкхийна кӀаьнк ва, зӀамига дерригаш бераш цхьа. ТӀаккха гонахьа бахача даь-веший къонахий дика ма бовзий, шоайла дӀа-хьа бовза ма бовзий дика. ТӀаккха нана, акхар нана дика саг я, нана дувца къамаьл доацаш дика саг я. ТӀаккха тхо даь-веший къонахий, тхо дерригаш барт я, 12-13 цӀа мара кхы дац тхо укх юрта. Тхо даь-веший къонахий Арапиев Жазеш. Дерригаш шоайла юхе, юхе да, иштта гонахьа да. ХӀей аьлча, дӀахоза долаш да тхо дерригаш. Я онар, бакъдар аьлча, доацар дувцаш, ша кӀаьнк дика вар из. ДӀа тешаме вар, а дӀадала гӀулакх доккха долаш вар, тешаме кӀаьнк вар. Ӏаьдала балха вахар из, тӀаккха Ӏаьдала балха вахача, Ӏаьдала балха ваха лаьдар дувц да аз хьона. Армера цӀавеча, воагӀаш со волча вера ший форма тӀаювхаш. ТӀаккха фу лургья Ӏа сона, аьлар сога. А фу аьлар из Ӏа сона, яхар, армера цӀавеча, фу лургья Ӏа сона? Набар хьона дӀадала дезаш ма дий тхо, халлин цӀа ма вена ваьхьацийча. Из кӀаьнк Ӏоваьча хана денз хьа, из ший Ӏоажал из дӀавахалца, укхаза вахаш вар, цхьана дар, лелаш дар. Из кӀаьнк чӀоагӀа хьинар долаш кӀаьнк вар из. Массанена товр де гӀерташ. Массанена цхьа пхи дика мо пхи хатта гемаш доагӀа вай. Из мо цхьа хӀама хилча, эггара хьалха цига лелар. Ну, из бар де гӀулакхаш деш. Обязательно цо деш дола гӀулакх лард, де гӀулакх де, ше мел вола саг дӀакъаьсташ, дӀа чуводача хана тӀаккха тӀа вай ваха мегаргвий со аьле мара, кхы дӀаводацар из кӀаьнк. Иштта вар из цхьа дика гӀулакх дер, дий, тоам бе гӀерташ. Да, укх цӀагӀара ший наьнагара с молоком матери оал гӀазкхаша. Из да-кх из, иштта вар-кх из кӀаьнк. Даьца, наьнаца, Ӏимерца кӀаьда хилар бусалба сага куц да. ХӀаьта Мурадас дизза кхоачашдеш хиннад из. Мурада нанас хьоахадир, мел кӀаьда вар ший воӀ, цунца доттагӀал леладаь цун новкъостий, каст-каста ший йолча зерате боагӀаш хилар а. Массанеца цхьа иштта жизнерадостный вар-кх из. Ӏа цунга дӀааьннача хӀаман хьона духьале еш вацар из, бегашта даьккхе, иштта хӀама из дий дӀаводар из. Массанена гаргарча наха, сона меттел, массанена из мел вовзачо, цох бегашта даьккха хӀама аларе, иштта вар-кх из, бегаш болаш вар-кх из. ХӀанз цунца балхара кегий нах вайцига хӀара мархех бахар-бахкар долаш, цунна лерхӀам болаш, цунна сий деш хьабоагӀаш ба. Цунца деша баьгӀараш укх иштта. ХӀанз из Коазой тренер, валла арме вахале денна Исраил. Цунца цхьана чӀоагӀа хьоашал долаш, цунца чакхваьлар из кӀаьнк ше арме вахале. Цу дийнахьа РОВД балха хинна, чувена, обед даь, со диъ даьлча гӀоттавелахь аьнна. Юха балха дӀатӀаваха везаш вар из ший сменах. ДӀатӀавахар, дӀатӀавахачул тӀехьагӀа из кхы юха чуванзар. Е бутт тӀабоагӀаш хилча, из даа а, из бийса а, деррига хьалхьа а хьалъоттакхир. Укх дийтта шера. Бехк боацаш велхар яхар хьалха хала хӀама да. Де цу новкъосташа лерхӀам бу цар. Бахар ма хул цар, бахкар ма да цар. Царна баркал йоах аз. Фу да, Даьла кхел хинна хургья из. 2004-гӀча шера валла дагадоацаш доккха хатар отт ГӀалгӀай мехка. Зуламхой бехках дуккхачарча гӀулакхий болхлой а, иштта кхычар а вахар хатта. Иштта цу бус дӀакъоаставу вайна юкъера Арпанаькъан Мурад. Цу бийсан тӀакхаьча со валон. Морге бадареш, дукха адамаш дац морге ла. Морге первый гӀулар я дӀачула. Ер пхье ламаз даь, балха хьаваьннача, отдел наӀарга хьаваьннача, бӀаргабайнаб хьона ший новкъостий лийца латташ. Наха хьадувцача ма мича хов из. ГОВД цӀогӀа дӀачудаьд цо, хӀара ма довлаш. Цийча автомат тӀа вон. Хетга ворхӀ бар ма цунна баьлла пхо. Цийча вон тӀехьа ваду ТӀоашхой зӀамсаг. Шиъ вийнав цу отделе, ТӀоашхо вале, еле. Ер орден Мужества яха, ер цу енна. Вайкхас. Ванаш тӀа ялар. Ер хетга вай ма бенча наха дукха нин ялар цийсо цаван бенча. ДӀаьххьа дац Мурад вахар а, шийна тӀехьа хоза цӀи йита дӀавахав из. Дала низ лолба вайна, уж мо бола нах биц ца балийта.